La dégringolade, 14 août 2017, partie 1. Je faisais cours quand une secrétaire m'a interrompu pour me transmettre un appel urgent. J'ai quitté la classe et suis allée en vie scolaire. Au téléphone, une femme, Cécile, la mère d'un ami de longue date, accessoirement ex-petit copain, m'informe que son fils est admis depuis 6 jours dans un hôpital parisien. Saint-Louis, je crois. Sur le coup, aucune importance, évidemment. Parmi les centaines de mots qu'elle déglutit exaltée, je retiens que lui vient de se réveiller pour la première fois depuis un accident la semaine passée. 2 voitures face à face, 2 corps qui gisent, un mort vivant, des milliers de débris, tous calcinés. Il vient de se réveiller. À son chevet, ses parents proches, les souvenirs d'une vie entière, sûrement, et à la remise en perspective. Papa-maman demande ce qu'il veut, ils vont et viennent. Papa-maman demande ce qui lui fait plaisir, ce qu'il souhaite manger ou lire, si le coussin est ajusté ou les rideaux bien tirés. Il n'a pas d'exigence, il n'est pas un blessé difficile, même s'il ne peut plus marcher. Il ne peut presque plus bouger, il est faible. Mais il n'exige rien. Il est en vie. En fait, il ne parle plus non plus. Après des heures soupirant, mon nom a été prononcé. Voilà ce qu'il a demandé, me voir moi, m'avoir moi comme seule volonté. Je raccroche, m'arrange avec une collègue, un conseiller d'éducation, c'est bouclé. J'explique la raison de mon départ à mes élèves. Je me précipite un peu pour tout. La peur que j'éprouve régit mes gestes. L'angoisse et l'urgence s'ajoutent à elle et je suis maladroite. Tant pis, je réglerai les détails plus tard. Demain, je suis à Paris. Partie 2. Plus tard. J'aurais voulu lui promettre qu'un jour je serai digne et que j'aurai une situation et qu'il pourra vivre avec moi et dans moi, qu'il pourra rester silencieux ou parler sans arrêt, que je le suivrai n'importe où et n'importe quand pourvu qu'il soit heureux. Je pourrais lui dire ce que j'aime ou ce qui me chagrine sans honte, et lui pourra faire pareil, et je l'embrasserai tout le temps. Je lui chanterai des mélodies qui appartiennent à d'autres siècles. J'aurai tout à portée de main pour qu'il ne manque de rien, et que tout soit arrangé autour de lui. Je caresserai son dos du bout des doigts et le ferai rire les jours de pluie. Je dédierai chaque minute de mes journées à embellir les siennes. Je pourrai le regarder dormir quand je n'aurai pas sommeil. Il ne sera pas obligé de parler le matin quand il ne rêve plus tout à fait. Il ne sera obligé à rien d'ailleurs. Ce sera tout comme il voudra. Je l'embrasserai encore, le soir surtout. On fera l'amour les yeux dans les yeux et l'esprit ailleurs jusqu'à s'oublier l'un et l'autre. Il pourra me modeler selon son humeur du jour. Je m'y plierai et me ferai petite, ou ferme, ou chaude, ou solitaire, et ce sera selon son gré. Ça dépendra de lui. Des années comme une nouvelle vie, ce sera facile et beau comme un tableau que je signerai d'un autre nom que le mien. J'aurais voulu lui promettre qu'un jour j'irai bien et resterai avec lui, et que je ne me cacherai plus, que je lui foutrai la paix quand il en aura envie. Promis, je ne disparaîtrai plus comme avant, juré, je serai là pour lui s'il est d'accord. Et j'aurais voulu lui promettre que je l'aimerais, s'il est d'accord, qu'il suffit qu'il m'accorde pour jouer de moi. Il était dans son lit d'hôpital, je l'ai scruté quelques secondes. J'y vais, l'heure des visites est finie. Rétablis-toi bien, je quitte Paris demain. Et je suis partie sans rien dire d'autre que ça. La virtuose, février 2017, le 17. Il prit le chemisier en soie qu'elle oublia entre ses draps, le porta à ses narines pour enhumer son odeur. Elle lui rappelait les champs de tulipes d'Amsterdam et le reflet de ses maisons dans les canaux brouillés par la pluie. Les grains de café s'entrouvant à la chaleur du feu et les braises aussi. Ses mains lui rappelaient la foule muette derrière la fenêtre de sa chambre qu'il observait les soirs de fête, les forêts hautes, ses plaines s'élevant jusqu'aux nuages, les cliquetis que font les pas sur les pavés. Son sourire était miracle et s'étendait jusqu'au bout de l'océan, où le bleu se confond avec celui de ses iris. Ses iris à elle, qu'il but tout entière comme on peut boire à s'enivrer, aux fins vaisseaux comme des coraux, ses pupilles comme des corbeaux, déployant ou rétractant leurs ailes pour prédire les bagatelles et les rêves éveillés, et ses paupières d'or et de coton qu'aucune étoile n'a égalées. Il reposa le chemisier sur son lit. De toute manière possible, il la préférait nue. Il la revoyait étendue, paisible. Imaginez ses yeux dans leurs écrins doucement repliés, 2 planètes suspendues dans les cieux infinis, immobiles et pourtant en mouvement perpétuel, traversant l'univers de toutes parts, sans commencement ni fin, poursuivant leur trajectoire libre et sûre, 2 comètes filant à toute allure. Attirées, poussées, entraînées et bercées à la fois, par les courants d'air ou de lumière, tout ce qu'est la vie, l'expansion continue dans toutes les directions,
Il imaginait ses yeux danser entre les rêves. Il écoutait ses vieux disques de Satie. Le piano rendait l'air majestueux et pour ne pas manquer ses notes, il respirait silencieux. Sa chambre lui paraissait minuscule face aux horizons qu'elle lui avait pointés du doigt. Des heures que la musique s'était arrêtée, il n'écoutait plus que son souffle à elle, mélodie souvenir recouverte de poussière. Il s'était allongé rayonnant de sourire. Il la revoyait tendue paisible, le visage entre les mains et les cheveux en guerre, les épaules et le dos sans vêtements, ni rien, la peau pure jusqu'en bas de ses reins, la peau dépliée comme une tasse de papier. Une carte du monde subtilement retracée, à chaque port une destination, un paysage différent pour chaque grain de beauté. Des dunes plus arrondies peut-être ici, des hanches couleur d'épices ou de sable. Et là, près de sa nuque, une vallée luxuriante, une caverne où s'engouffrent des tempêtes pour celui près de son oreille. Et bien plus loin encore, plus au sud, une oasis revigorante jaillissant de ses lèvres. Il pensait que le monde était né une nuit, sous ses paupières. Il pensait que le ciel et tout ce qui aimait n'était qu'une esquisse de ce qu'elle avait à l'esprit. Il pensait que c'était elle qui faisait battre les cœurs et qu'elle ne créait que les yeux reposés, le corps mis de côté quand le soleil s'esquive. Il pensait au matin le monde entier devrait se taire pour qu'elle puisse contempler sa création jusqu'à l'heure du coucher et pour qu'au prochain rêve elle puisse me le refaire. S'il se faisait des idées au moins, il savait qu'elle avait aimé avec tendresse et vérité pendant des décennies et c'est amplement suffisant. Ardeur charnelle et douceur maternelle, si ça n'était pas de l'art, ça y ressemblait bien.